The House made certain determinations in relation to Deputy Minister Dipuo Peters. I have sanctioned her in relation to these. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vho fhindula mbudziso dzo fhambananaho phalamenndeni ṋamusi. If Zuma want to form a party, it is fine. He can call it Msholozi. He can call it Zuma. He can call it whatever he wants to call it. Muṅwali muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC Vho Fikile Mbalula vha ri Vho Jacob Zuma kha vha nwe maḓi vha awele, vha nga si vhuise ḽihoro ḽa ANC. I think it's very important to go on what we achieved on AFCON. It's not enough to be in the third place and to be 10th now in the ranking, in the CAF ranking. Vho Hugo Broos vha ri vha khou ṱoḓa uri thimu yavho ya Bafana Bafana vha bvele phanḓa na u khwinisa matambele avho. Ndaa, ndi madekwana, nṋe ndi pfhi Tshanduko Ligege, ndi khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Nda dovha hafhu nda livhuwa u swielwa nga vhone henefho hayani, nga ri vhe roṱhe. Phresidennde wa shango Vho Cyril Ramaphosa vha ri muvhuso a wo ngo peta zwanḓa malugana na mawanwa a muvhigo wa khomishini ya ha Zondo ye ya sedzulusa zwa u langiwa ha muvhuso nga vhathu vha nnḓa. Phresidennde vho amba izwi phalamenndeni vha tshi khou fhindula mbudziso dzo fhambananaho. This administration places a premium on good governance, due process, and the rule of law. The House made certain determinations in relation to Deputy Minister Dipuo Peters. I have sanctioned her in relation to these. In my view, the sanction imposed on her was commensurate with the breaches this House found her to have committed, over and above the sanctions imposed by this House. Other current members of the executive implicated by the State Capture Commission have not been charged or found wanting in terms of ethical breaches by anybody at this stage, by any body or entity at this stage. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri ḽino shango ḽi khou ṱoḓa maṅwe masheleni a rannda dza trillioni 1,6 u itela u bindudza kha themamveledziso ya nnyi na nnyi. Nga nnḓa izwo, vha ri maṅwe masheleni ane a lingana trillioni 3,2 a ḓo ṱoḓea kha sekithara ya phuraivethe kha miṅwaha ya 6 ine ya khou ḓa. Musi vha tshi khou amba muṱanganoni wa mveledziso yo khwaṱhaho ya themamveledziso kana Sustainable Infrastructure Development Symposium, Phresidennde vha ri masheleni aya a khou ṱoḓea u itela u swikelela zwipikwa zwa themamveledziso ya ḽino shango. Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri khuvhangano iyi anga themamveledziso ndi ya ndeme vhukuma kha u vala gake ḽa u shumisesa masheleni manzhi zwi songo tea. Khuvhangano iyi i khou sia vhalambedzi vhafaramikovhe kha sekithara iyi vha tshi luka maano a u nga kuvhanganya masheleni. Phresidennde vha ri muvhuso u khou shuma zwi ngomu na u ḓa na nḓila ntswa kha sia ḽa u khwaṱhisa mabindu khathihi na u lambedza mveledziso kha sekithara iyi. Now, these reforms include the amendment within our own realm of the Division of Revenue Act to enable, for instance, provincial governments to use their infrastructure grants, which they get from national government, and also their budget allocations, to crowd in the private sector finance for large social infrastructure, but also to open up opportunities for the private sector to participate alongside government in economic infrastructure that will be revenue generating. Vho Ramaphosa vha ri thandela dza ndeme dzine dza tea u lavheleswa ndi thandela dza u fhaṱa mabunga, vhuendi khathihi na thandela dza madzulo a vhathu. Naho hu tshi ḓivha na tsatsaladzo kha mushumo wo no itwaho, Phresidennde vha ri mvelelo dzi khou thoma u aṋwa mitshelo. Our reforms are beginning to bear fruit. Our reforms are unblocking and unlocking a great deal of investment. And this is where I would say the tire hits the tar, because this is what matters most. Zwo ralo, Phresidennde Vha ri bugu ya u tou thoma ya lino yo bvisela khagala thandela dza zwifhaṱa swikaho 153 kha mabindu oṱhe ya muvhuso, hu tshi katelwa Transnet, Eskom, vhukavhamabufho khathihi na SANRAL. Zwo ralo bugu iyi i bvisela khagala pulane dza u alusa mveledziso ya ikonomi kha sekithara ya zwa themamveledziso. Khaṱulo ya khothe ya dzikhetho malugana na khumbelo ya ḽihoro ḽa ANC ya u ṱoḓa zwa u ṅwaliswa ha ḽihoro ḽiswa ḽa Umkhonto we Sizwe zwi tshi humiselwa murahu i ḓo ṋekedziwa nga vhuya. Vhoramilayo vha ḽihoro ḽa ANC na vha Umkhonto we Sizwe vho vha vhe khothe ḓoroboni ya Bloemfontein. Ḽihoro ḽa MK Party ḽo rangwa phanḓa nga vho Jacob Zuma. Muimeleli wa ḽihoro ḽa ANC vha ri a hu khou tevhedzelwa mulayo musi zwi tshi ḓa kha zwi kwamaho khetho dzo vhofholowaho, hune vha ri vha IEC vha fanela u bvela khagala kha maitele avho a u ṅwalisa mahoro a zwa polotiki. The Commission tells you in their answering affidavit, and you'll find that at page 87, paragraph 47.2, that this is how they always do things, that they consider supplemental application whether they meet the requirements or not. And we say that there is absolutely every need for this court to decide on the merits whether the way in which the Commission has exercised its power is the way it should always exercise its power or not. Vha IEC vha ri ndingedzo dza vha ḽihoro ḽa ANC dza uri ḽihoro iḽo ḽi songo ṅwaliswa sa ḽihoro ḽa polotiki a ḽi khou dzula zwone khothe ya zwa khetho Afrika Tshipembe. The decision of the Chief Electoral Officer was appealed. And because it was appealed, we're not in the realm of the basis upon which the court's direct jurisdiction bypassing the Electoral Commission's decision. Muimeli wa ḽihoro ḽine ḽa kha ḓi tou bva u vhumbiwa ḽa Umkhonto we Sizwe vha ri a hu na tsheo ya dzhiiwa nga vha IEC ine ya khou tea u ḓa phanḓa ha khothe uri i senguluswe. All I'm saying is that it's going to run into the same end of the road. That yes, it's a legality review of what? Of a decision of the Deputy Chief Executive. That decision is not reviewable. Khaṱulo ya tsengo iyi i ḓo ḓivhadzwa nga vhuya. Muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC Vho Fikile Mbalula vha ri murangaphanḓa wa ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe Vho Jacob Zuma vha nga si zwi kone u vhulaha ḽihoro ḽa ANC sa izwi ḽi ḽihoro ḽihulwane. Vho Mbalula vho amba na miraḓo ya ḽihoro nnḓa ha khothe khulwane ya dzikhetho Bloemfontein na vhatikedzi vha ḽihoro ḽa MK Party na vhone vho vha vho ḓa nga vhunzhi u tikedza Vho Zuma. We are here today because we took a decision as the National Executive Committee to challenge the formation of a party called Umkhonto we Sizwe by Jacob Zuma. He announced it on the 16th of December. The decision to form this party was taken long time ago. Now there is an argument in court about the time frames. When did the ANC come, realized and argued its point? But we've got capable lawyers inside who are arguing our case. Back and forth with Umkhonto we Sizwe lawyers and so on. We have taken a decision to challenge this party, but not only that, we have been toiling since this party was registered, fighting for our logo, for our asset, for our own MK. To say that if Zuma wants to form a party, it is fine. He can call it Msholozi, he can call it Zuma, he can call it whatever he wants to call it. But we will never leave him to run away with MK. Because Umkhonto we Sizwe belong to the African National Congress. We listen to the debate here today. I don't know why people can make themselves feel so bad. I can't tell you what was the argument really. Well, there's been no argument presented here that this party belongs to the ANC. ANC is an organization of its own. Umkhonto weSizwe is an organization of its own. We are going to compete with Umkhonto, I'm with the ANC. Na ḓorobo o vhuyedzedzwaho tshidzuloni wa masipala wa Thabazimbi Vho Toki Swanepoel vha ri hu nga thomiwa tsedzuluso u ṱola arali hu na zwiito zwa vhuaḓa kha miṅwedzi ya 30 yo fhelaho musi masipala uyo u zwanḓani zwa ḽihoro ḽa ANC. Vho Swanepoel vha ḽihoro ḽa DA vho vhuyedzedzwa tshidzuloni nga khothe khulwane ya Polokwane masipalani uyo u re mafhungoni. The health consequences with regards to the poor service delivery is enormous. I'm thinking about children who are playing, our children whom we love and care for are playing in sewage. How can that be acceptable? At Northam, you should wake up at 4 o'clock early in the morning to get water, or at least 12 o'clock midnight to 4 o'clock. When it comes to 6 o'clock already, our pipes are dry. They did use the coffers of the municipality for their legal costs, and that means that the taxpayers' money was used to fight at the end of the day us that were illegally removed in 2022. We have to go and make sure that we get a very good handover, and then after all we need to get an investigation to make sure that if there was any irregularities and any corruption, we must make sure that that is phased out and that the illegal things get to a stop and to an end. The ANC has never lodged any appeal. What happens is that deployees or representatives of the ANC in Thabazimbi municipality, they had a case relating to how the mayor was elected and how the MM was appointed, and that was not the ANC. Yesterday we have met with representatives of the ANC who have taken a conscious decision that one, we are directing them no longer to further the legal challenge as far as the issue of Thabazimbi mayorship is concerned. Vha songo ṱutshela kule, ri ya vha ri tshi bvela phanḓa na mafhungo ashu zwenezwino. Ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza mafhungoni ashu a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Kha ri bvele phanḓa. Nnḓu ya tshipikara tsha buthano ḽa lushaka Vho Nosiviwe Mapisa Nqakula ine ya vha ḓoroboni ya Johannesburg yo gudubiwa nga khethekanyo ya tsedzuluso ya ndaulo ya vhutshutshisi ha lushaka kana NPA matsheloni a ṋamusi. Izwi zwi khou tevhela mavharivhari a uri vho wana masheleni a rannda dza dzimilioni a tshanḓanguvhoni musi vha tshi kha ḓi vha minisiṱa wa muhasho wa vhupileli. We have seen that there was a raid at Honorable Speaker's house this morning. We regard the Hawks as an agent that is separate from us as Parliament, and let's allow the due process to unfold. At the moment, we don't know what are their findings, and it will be premature for us to comment negatively or positively as caucus. Let's allow the due process to unfold. Everyone must be given a benefit of doubt up until there is a concrete report on the findings and recommendation thereof. At the moment, we are also watching the space. Let the process unfold. We will comment at the right time when there are proper findings. Khothe khulwane ya Polokwane yo pfa nga zwidodombedzwa zwa tshitatamennde tsha u tenda mulandu nga muhwalelwa kha milandu ya u vhulaha Vho Stanley Lishabani. Izwi ndi nga murahu ha musi khothe iyo haṱula uri zwitatamennde izwo zwa u tenda mulandu ha Vho Lishabani zwi a ṱanganedziwa phanḓa khothe. Vho Lishabani vha ri a vha ḓivhi tshithu nga tshitatamennde itsho sa izwi muhumbulo wavho wo vha u songo dzudzanyea nga ḓuvha ḽe tsha ṅwaliwa ngatsho. Ndi khou livhuwa tshoṱhe u sa zwiḓivhi unga vhe wa ri ndi ḽitambya ḽine ḽa vha na vhabvumbedzwa makone musi u tshi lavhelesa zwine zwa khou itea khothe. Ri ḓo zwihumbula zwa uri mulovha khothe yo lavhelesa tshitatamennde tshine tsha pfhi kana na zwi vhidzwa upfhi ndi confession statement, tshitatamennde tshine muthu a vha a tshi khou ḓibula vhutshinyi hawe. Hafho ndi he Vho Leshavhane vha ri vhone hetsho tshitatamennde tshine tsha khou ambiwa nga mapholisa vha tshiḓivhi. Vha ri nga maḓuvha mavhili u bva tshe kana nga murahu maḓuvha mavhili he musi mufumakadzi wavho vho vhulungwa, vhone vho ḓo shumisa dzilafho ḽa vhulwadze vhune vha vha naho, vha vho ḽi shumisesa kana ḽa zwo no pfhi ndi overdose. Vha ri zwezwo vho ḽi shumisesa vho mbo ḓi ya vha eḓela. Vha ri vho to ḓi mangala vho no vha khothe Polokwane. Vha ri zwo teaho hafha vhukati a vha tsha zwiḓivha, ndi ngazwo vha tshi khou ri tshitatamennde tshi khou ambiwaho tsho ḓi bula vhone a vha tshi ḓivhi. Fhedziha khothe yo ḓo sumbedza uri i ḓo dzhia tsheo ṋamusi nga mafhungo uri ndi ngoho na uri hetsho tshitatamennde tshi a ṱanganedziwa na khothe kana hu ṱanganedzwe zwine Vho Leshavhane vha khou amba uri vhone a vha ḓivhi tshithu nga tshitatamennde tshenetsho. Fhedzi khothe ṋamusi ya sumbedza uri tshitatamennde tsho khothe khou tshi ṱanganedza nahone tshi khou tea u ya khothe tsha ambiwa nga hatsho, tsha lavhelesiwa tsha saukanyiwa uri ho itea mini nahone tshitatamennde tsho ḓibula ndi tsha vhukuma naa. Ri tshi khou amba zwa zwino ḓuvha ḽa ṋamusi ho ḓo swika he ya ḓo lavheleswa tshitatamennde tshenetsho. He kha tshitatamennde tshenetsho Vho Leshavhane vha tshi khou sumbedza uri zwo thomisa hani, vha tshi khou sumbedza uri ho ḓa he vha ḓo renga vhavhulai uri vha vhulaye mufumakadzi wavho nga murahu ha musi ho vha na dzithaidzo hafha mbinganoni yavho, vha lingedza u dzi tandulula dza bala, vha vhuya vha tou dzhia tsheo ya uri vhone vha khou ya u ponda mufumakadzi wavho. U sumbedza uri mapholisa vho sumbedza uri kha tshitatamennde tshenetsho Vho Leshavhane vho sumbedza uri naho vho vha vha tshi khou pfa vhuṱungu vhukuma uri vho ponda mufumakadzi wavho, vha ri vha vho fushea nga zwe vha zwi ita zwo vhulaya mufumakadzi wavho ngauri nga hetsho tshifhinga vho vha vha tshi khou vhaisala vhukuma. Zwo ralo mapholisa vha khou khwaṱhisedza uri Vho Leshavhane muhumbulo wavho wa u khou shuma vhukuma musi vha tshi ita hezwo. Tsengo heyi i khou ya phanḓa. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya vhonala yo dzika musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dolara ndi R18.91, bondo R24.03, euro ndi R20.53, pole ya Botswana R1.37. Mikovhe fhala JSE i fhasi. Kha zwibveledzwa musuku ndi $2,152, platinum ndi $896, oil i songo kunakiswaho ndi $87.55 nga fagi. Kha zwa mitambo, mugudisi wa thimu ya lushaka ya Bafana Bafana Vho Hugo Broos vha ri vha khou lavhelela uri vhatambi vhavho vha kone u imela mutsiko naho thimu yavho yo vha na lwendo lulapfu u swika ḓoroboni ya Algiers shangoni ḽa Algeria. Bafana Bafana vha khou ḓo tamba na shango ḽa Andorra na Algeria mitamboni mivhili ya vhukonani henefho Algeria vhege i ḓaho. Thimu iyi ya Vho Hugo Broos yo swika ḓoroboni ya Algiers nga murahu ha lwendo lulapfu lwa awara dza 3 u bva fhano Afrika Tshipembe. Thimu ya lushaka Bafana Bafana yo tanga lwendo lwa u livha ngei Algeria kha mutambo wa vhukonani hune i tshi bva henefho ya ḓo tamba na shango ḽa Andorra. Mugudisi Vho Hugo Broos vha ri vha fhulufhela uri vhatambi avha vha ḓo lwa nga nḓila dzoṱhe. We had a very exhausting trip yesterday of 30 hours, 30. So we left the hotel in Joburg on Sunday afternoon, 3:30. We arrived in Annaba yesterday evening at 8:30. We had 3 different flights. We had a lot of waiting time on the airport. So it was very, very exhausting. Afrika Tshipembe ḓo livhana na mashango aya mavhili sa tshipiḓa tsha mitambo ya vhukonani ya dzitshaka ine ya ḓo thoma uno ṅwedzi. We have a game on Thursday already, so it's only 2 days. It will be problematic for those players to play the game. And then there are some things I'm not very pleased about it, but I can't go in detail. So I just hope that my fear will not come true and that we will have a positive feeling after the 2 games we have to play here. Uyu ḓo tovha mutambo wo tou thoma u tshi tevhela u shuma zwavhuḓi ha Bafana Bafana kha muṱaṱisano wa CAF ngei Ivory Coast. I think it's very important to go on what we achieved on AFCON. It's not enough to be in the 3rd place and to be 10th now in the ranking, in the CAF ranking. Then that, and in 2-3 months we are again number 13. Mitambo iyi mivhili i ḓo thusa Bafana Bafana kha ndugiselo dza mitambo ine ya ḓo tou tevhelana ya thonamennde ya ḽifhasi nga ṅwaha 2026. Mafhungo a ṋamusi o guma hanefha. Jennifer Matsila u a tevhela na mutsho afha madekwana vhuḓi. Ndaa. Loko vhele vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri wone wo ri fara zwifhio ra khou ri tshi lavhelesa ngeno vhukati ha shango ḽashu asi zwinzhi zwine zwa khou lavhelelwa, fhedzi ri khou ri tshi lavhelesa fhethu ngoho Mahikeng hanefhaḽa hu khou vhonala mutsho no vha na makole kha mutsho une no pfelapfela ha mvula hu hone hanefhaḽa vunḓuni ḽashu ḽa Gauteng, no pfelapfela ha mvula hone hona ngeno kha phenda ya shango yashu hu khou lavhelelwa u ḓo vha hu hone. Hone a ri khou ṱwa afho ri tshi bvela phanḓa dzenedziḽa mvula ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng dzi khou vhonala dzi hone u swika hanefhaḽa kha 60%. Lavhelesana ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga, vunḓuni ḽashu ḽa KwaZulu-Natal mvula dzashu dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na hanefhaḽa. Ri khou ṱwa afho ri tshi lavhelesa hanefhanoni vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa, ri khou lavhelesa u ḓo kwama vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal, vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa Free State hanefhaḽa na vunḓu ḽashu ḽa Gauteng na vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa North West. Vha khou tsivhudza zwori hu ḓo vha na mvula dza zwirulu. Ri khou ṱuwa hafhu dziṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri khou lavhelesa hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape, vha khou tsivhudza zwori khonadzeo dza mililo ya ḓaka hanefhaḽa i ḓo vha i hone. Dzedziḽa mvula dza zwirulu na dzone dza vhonala dzi khou bvela phanḓa kha vunḓu ḽa Gauteng sa hezwinoni na mvula dzashu dzi khou ḓi lavhelelwa dzi ḓo vha dzi khou pfelapfela, fhedzi temperature dzi khou vhona dzi ḓo vha dzi nṱha fhethu fhambanaho. Springs 32 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Pretoria 34 degrees. Ro amba uri temperature dzedzo dzi khou to amba uri dzi ḓo vha hu tshi khou fhisa. Ri khou ṱwa ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo nahone u pfelapfela ha mvula hu khou vhonala nahone zwi ḓo vha hu tshi khou fhisa fhethu fhambanaho. Ra lavhelesa fhaḽa Messina ya swika kha 33 degrees, ra lavhelesa hafhu kha vunḓu ḽa Mpumalanga hone nahone u pfelapfela ha mvula hu khou vhonala fhethu ngaho Mkhonto temperature dzi fhasi nga 25 degrees, Khukhuza temperature dzi nṱha hanefhaḽa nga 30 degrees. Ra lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal hone ri khou shavhesa mvula dzashu dzi ḓo vha dzi tshi khou na hanefhaḽa Port Shepstone 28 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Pietermaritzburg 28 degrees. Zwo thoma fhedzi temperature dzone dzi ḓo vha dzi vhukati. Kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape hone ri khou ḓi vhona zwori hu ḓo ḓivha ho fhola nga u tou nahone u pfelapfela ha mvula fhethu fhambanana. Ri khou lavhelesa fhaḽa ri tshi lavhelesa fhaḽa Makhana 26 degrees, ra gonya Maletswai ya lavhelesa swika hanefhaḽa kha 33 degrees. Ra ṱuwa ra lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape nahone mutsho une wa ḓo nga una makole nga matsheloni, fhedzi ri tshi lavhelesa temperature dzi ḓo vha dzi nṱha. Beaufort West hanefhaḽa ndi 33 degrees, Lionsburg nahone 33 degrees, na fhaḽa Clan William ha fhisa vhukuma nga 38 degrees. Vunḓuni ḽa Northern Cape hone ri khou lavhelesa ri khou vhona zwo hu ḓo fhisa vhukuma u swika hanefhaḽa kha 39 degrees, na Calvinia nahone hanefhaḽa kha 35 degrees. Free State nahone mvula dzashu naho dzi khou pfelapfela temperature dzi nṱha vhukuma. Phala Bothaville nahone i khou swika hanefhaḽa kha 36 degrees. Ra ṱuwa ri tshi lavhelesa vunḓuni ḽashu ḽa North West naho nahone khou pfelapfela mvula temperature dzi nṱha vhukuma. U bva kha nṋe Mukolo wa Matsila, madekwana avhuḓi.